Itu lah ada, eh. Yang itu, record tu. Ah. Kamu record, eh? Ah, record, eh. Orangnya 5 tahun ya, eh? Record tu udah, ah. Record. Hah? Kalau aku, kalau Pertanyaan lagi ni, kalau yang selebrasi tadi, gimana? Kalau itu kan ukurannya lebih sedikit. Yang kosong. Itu yang itu yang urang di kampung. Yang permit paling besar. Ah. Kalau yang paling besar memang kemana saja. Kalau ambil tu dah sebelum tadi habis. Kan berenam orang, iya, dua. Hah? Iya, dua. Lima orang, itu bakal. Kain di atas. Apa? Hah? Apa itu? Melayu Sejahtera, eh? Mana ada kiwak ini? Hah? Melayu Sejahtera. Yang original lagi. Oh, Melayu paling tak kaget di mana? Tak. Kan dia mati tadi, gitu, nah. Dia tambah yang dah tu, kan? Apa tu jangan? Mana mantannya, nya aja, kan? Ya, alih tu mana? Alih tu tak ada. Itu dah nanti dah, ya, alih awak tu, kan? Mana mantan? Hanya dari dulunya mana mantan dia, awak, ya? Ya, alih awak. Iya. Iya. Mando awak, itu. Mando. Ya. Mando awak. Mando, eh. Ha. Mando. Mando, mando. Itulah mando. Nah, itu di dalam tu, situ baru ah. Oh, lu dah kini kena bilang bos tu. Dek, iya kena bilang. Ha? Ya, inyo kena bilang juo. Asalnya tu lah. Ha. Iya. Ini mamak kadang mana menyapu. Ayo, lima-lima, sama dengan anda, sama dengan bunda tu, ya. Coba ada cuci, ya, itu mamak tu tadi. Jadi lah, ekor mana tadi? Alah. Ya, ya, tu. Dan, dan, dan. Ada sejarah ni dah. Aduh, sejarah. Alah, alah. Ada tu, dia hilang Minang tu nampak. Lah hilang Minang tu. Aduh, tu lah, Bray. Hah? Apa ya? Ah, kini, kini je sejarah. Ini boleh Bray ni. Macam tu. Ah, kita sejarah. Alah, memegang senjata Rambo tu, kayak kok kini weh sejarah, eh. Kini tu sejarah. Kalau kayak itu sejarah, ada, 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 ada. Banyak. Ya. Karena megang senjata Rambo dia tu. Ah. Sebab rumah kebanyakan rusak aia. Banyak rumah rusak aia. Banyak. Masuk aia, baik aia, aia, aia di batu tu tambah aia. Tapi bukan. Dia, apa, si Chandra? Ah, tunggulah, tunggulah, gadang lu je. Bantu lah, bayar, Pak. Kan Asril bagi tahu dulu. Ha. Eh, iya, iya. Inyo lah bagi tahu bahwa inyo lah jadi. Ini lu sebulan. Rasa kau nak ada jalan. Oh, kau dah ada? Ada pun apa dia, apa ni? Apa khabar dia ni? Ka Padang lai, tinggal lagi. Tinggal. Iya. Iya, iya. Jadi, kalau dari mati dulu tu. Minum, minum, boy. Hah? Baliak. Baliak, ka baliak ni, Bang. Dah baliak. Baliak. Ya, 6 tahun. 6 tahun, 5 tahun dia baliak. Buat hitungan, bukan pulang makan, buat. Hitungan tu 6 tahun. Buat nama itu. Baik daun tu kadang. Pagi sabalum ka barangkek. Malam tibo rumah baliak, sekitar jam 2 malam. Tiga TV selesai. Sudah pasti. Itulah pasti. Kalau kecil begini lah, mana kira. Asal duduknya kan dia susah. Paling kurang. Dia dah. Mereka dah mancubo itu. Jadi perakiraan tu. Oh, saya kurang boleh. Apa kalau kita tengok tu? Ya, itu perkiraan tu. Iya. Kali yang dua. Dah, betul kan. Itu, Bre. 2,5 juta tu lah. Ka Rahmat. Ya. Ka Taplau. Oh, kok di daerah Padang tu lah. Masih di daerah Padang, jalan dulu. Iya. Asal jalan baiko, ah. Ah, tu ndak ado tu. Tu dia tu susah. Iya, tinggal lah tu. Awak sendiri. Awak minyak sendiri. Minyak lah bapo, mana tu, ah? Ah. Ya, awak sendiri. Ya, ya. Ya, ya, Pak. Kadang. Meleset buat orang. Kamu ada situ. Iya. Kalau beda tempatan, Pak, kalau itu mulai dia, itu. Dalam cari, iya. Iya, pasti. Baik. Oh, tu kan. Jadi biaya. Hah? Itu harga barang tu. Di situ persepsi tu masalah, kan? Takut dia, nah. Kuah. Kato tadi sampai 50 ringgit. Katonyo lah dari Semenanjung sini, Pak. Anak kalima, angkut tujuh belas, lapan ribu tu. Iya. Di mana? Di mana dah? Ka Johor, aku pasti utang. 50 ringgit lah. Sampai rilis tiap hari. Ya, ya, ya. Ya, ya. Panjang pemikiran. Tidak panjang yang paling tu. Berarti kan bayar minggu tu, Ion tu kan? Iya, iya, iya. Dia mesawat dia lah. Dia mesawat dia panjang itu.